Faatalofa atu Samoa i lau faafofoga maua i lenei aso. Malo le soifua, malo le lagi e mama. O lea ua aso sa Amerika nei. Ua maea foi le taulaga momoli i le Atua sa fitaituga i ai le paia o le aufaigaluega, ia aemaise foi o le Aso Sa muamua lenei o le masina lona lua o lenei tausaga. Sa faafeagai foi Ekalesia ia ma faamanatuga o lenei aso. Ia, e faatalofa atu le TV Samoa, fea lava se tafa o le lalolagi o e maua ai lenei faasalalauga, matou te faafeiloai atu ma le agaga fiafia. E faafeiloai atu i tama ma tina matutua o ao sinasina o lo tatou atunuu, ia ua maua le avanoa tatou te mafuta ai i lenei aso. Malo foi le tapuai, ia aua faiva alofilima e feagai ma nai o tatou tagata. Ia, e faapitoa le faafeiloai foi i le paia o le aufaigaluega o lo o faanonomanu ma faafalelemalu i so o se tafa aua manuia o Samoa ma si o tatou atunuu. Ia, e faamalie atu le lau faasausauga Samoa ua lua vaiaso e leai se tatou polokalame. Ia, sa fai foi sina vacation a le tatou TV Samoa. O lea la faatoa toe taliu mai, ia o lea ua faaauau a tatou galuega faasalalau e pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. Ave lau maimoaga i le tala o le tau matagofie i Senei konei, ia taliu mai ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Le masani e te le toe ai se faaisia ma malosi lau mea tausami. Auē se paga o le alofa e o se mea tiga. Talofa e lau pele pe afai o le afatofa. E le galo i lau manatu o le masaniga i aso ua alu. Tafape lo'u taofi e tumau oe seia oo i le oti. O le mua tasi ma le mua lua ma le nofo e papa e lua ae ou te faaloaloa atu ia outou e matutua ae a. E faatalofa atu lau Afioga Muiao, malo le soifua, ia po o lau Afioga foi i le Faatonu o Fai News i Samoa, Peresetene o le Media i Samoa, malo le soifua maua Lagi, malo foi le lagi e mama. Ia soifua manuia Tuilaepa, ia malo foi le soifua ia oe, ia pena foi lau soatau poaiga e te lua toalua mai lenei aso. Soifua manuia. Ia, faafetai Lagi, faamalie atu ua misi le tatou fesootai foi i le vaiaso na tea nei ona o, ia, sa fai foi sina malolo laitiiti ona o tulaga foi o gasegase ma ma'i o le tino. Ia, faasolo maia Lagi le, ma le agaga faaaloalo aua le faafofoga atu a si o tatou atunuu. Se i faamolemole Lagi ta amata mai i faamasinoga ma le agaga faaaloalo pe i ai ni faamasinoga o lenei foi aso ma le la vaiaso ua mavae atu. Faamolemole. Ia, lelei, faafetai Tuilaepa, ia, o le faamasinoga lava ia, ia, e le o pau lenei o Matagaluega e le malolo, e le iloa malolo i se aso, aso e lima se fitu o le vaiaso e le iloa malolo ai, a o totonu lava ia o mataupu faamasinoga, ia, ua maea ona folasia i luma o le faamasinoga i le vaiaso tuanai ia le mataupu foi lea a le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mata'afa, ia ma le tamaitai foi lea sa avea ma ma Loia Sili o le Malo i le tausaga ua mavae, ia le Afioga ia Savalenoa Mareva Allen Gale. Manatua foi le mataupu ua fai sili leva, o lea o lo o i ai le sue po o le tagi faasaga i le Afioga i le Palemia, o le sue lena lea a Mareva, po o le tamaitai lea o le Afioga ia Savalenoa. O le sue la e tusa ai o aofaiga atoa o le sue lea faasaga i le Palemia e 650,000. O mafuaaga o le susu ona o le faapea foi lea o le unlawful dismissal, faapea o le faamaloloina o ia, e faavae ai le faamaloloina o ia mai lona tofiga o le Loia Sili a le Malo. Manatua foi o Salvador, o ia lea sa fili e le faigamalo ua tuanai avea ma Loia Sili, peitai ina ua taunuu mai le faigamalo fou o le FAST i le tausaga 2021 i le masina o Aokuso, ia ae faamalolo ai foi Savalinoa i le masina o Setema. Lea la e i ai le sue la lea o lo o taatia nei i luma o le Faamasinoga, vaiaso fou la. O le mataupu la lea ua i ai nei, e oo mai le taimi i le vaiaso lea na lau ai le mataupu, e le i failaina lava se tali po o se tali atu a le itu a le Afioga i le Palemia, ma sa faapena ona molimau lava ia le loia a le Palemia, le tamaitai ia Taulapapa Brenda Heather Latu. E faamaonia le tulaga. Lea la ua i ai le faaiuga o le Faamasinoga, toe tasi lava le avanoa lea o tuu i ai e tuuina atu ai loa se latou folasaga po o se latou tali. Lea la e toe valaau i le vaiaso fou, tuu i ai le avanoa e tasi lea, toe valaau ai le mataupu ma ia oo atu i le vaiaso ua i ai se latou tali e tusa ai foi ma le talosaga ua tuuina mai e le Afioga ia Savalenoa. O le isi mataupu, o le aso Gafua o le vaiaso fou o le a faapena ona folasia ai i luma o le Faamasinoga le mataupu foi lea faasaga i alii faipule e toatolu o le Vaega Faaupufai le HRPP lea ua faamavae mai le HRPP. E i ai le Afioga ia Ale Vena Ale o le itumalo o Faleata 4, o le Afioga ia Tuuu Leota Tuuu Anasii mai o le itumalo o Tuuu, ia faapea foi le Afioga ia Mauu Siaosi Puepue mai o le o le itumalo o Vaa o Fonoti. Ia, o le mataupu la lea ua i luma o le Faamasinoga, o le mataupu na faauluina e le Afioga i le Fofoga Fetalai, faasaga la ia i latou nei, mataulia foi o le Tulafono lea ua mulimulitaia ai le vaega lenei, ona i lalo o le Tulafono e tatau ona toe foi e fai le faiga palota laitiiti. Ia peitai o lea foi e aumai e latou ia toatolu le vaega foi lele o le Faavae, ia lea e i ai le aiatatau o le tagata. Ia feteenai la vaega ia e lua, lea ua mafua ai ona tuuina atu e le Fofoga Fetalai le mataupu i luma o le Faamasinoga ma o le vaiaso fou, ia o le a faapena foi ona tagofia e le Faamasinoga lea mataupu. O le isi mataupu sa faapena ona i luma o le Faamasinoga o le vaiaso tuanai, mataupu lea ia Taitai o le Itu Agai, ia Tuilaepa Tailolo Malielegaoi, ia faapena foi le Failautusi a le HRPP ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia o le la tagi lea ua i luma o le Faamasinoga, o le tulaga foi lea ua faamalolo ai gaue i le e le gata i le 2 tausaga. Ia o le isi tulaga lea e lata mai nei lea ua pasia ai le Tulafono foi lea o le Tulafono Tumau, ua faataofi ai laua ona toe talanoa i mataupu o le Palemene i tua mai o le Palemene, ia a o faamaloloina le tumau i laua. O le suiga la lea ua i ai le Tulafono Tumau, ua faasa ai so o se faipule e faamalolo le tumau ona toe talanoa i mataupu o le Palemene i tua mai o le Palemene. Pe afai o lea la faamaonia o mataupu la na lea foi ua i luma o le Faamasinoga. Pau lea o se vaega o le otootoga o le tatou Faamasinoga. Ae i le tatou palota laitiiti o lo o loma nei, ia, o lea ua faamaonia mai e le Ofisa o Faiga Palota, e toatolu latou o le a tauva i le nofoa faa-Palemene o le itumalo Vaimauga 3. O ia foi o le itumalo lea lea sa taitaia e le Afioga ia Tapunuu Nikoli. Ia lea itumalo i le masina o Novema ua tuanai, ma o lea ua avanoa ai le nofoa. O i latou la lea ua tauva e tasi mai le vaega o le FAST, tasi le HRPP, ia tasi le sui tauva tutoatasi, o le sui la lea mai vaega foi lea o le SSIG. Faiga palota i le aso 24 masina nei, ae silia ma le 3,000 tagata palota o itumalo, itumalo nei Vaimauga, Vaimauga 3. O Vaimauga 3, e tele ia ia nuu o i ai i totonu, ae laiti, e le ni nuu tetele. E ova ma le 10 ia nuu o totonu o Vaimauga, Vaimauga 3, ia ae le o ni nuu tetele foi ia. E laiti mo nuu laiti, ia ae silia ma le 3,000 le va 3,000 le 4,000 ia le lola, le aofaiga o le lola palota o lo o i ai i le itumalo lea. Ia ma o le aso 24 la lea o le a agai atu ai le itumalo e fili se latou sui faipule sui tulaga le Afioga ia Tapunuu. Faafetai. Lagi. O le, ia. Saunoa mai. Oi. Leai, o le isi ua pau ia te au le isi mataupu e tasi o le o le faamasinoga, o le mataupu foi lea i le alii leoleo lea sa tagatavaleina ia lana uo i le ae le i faia le Christmas, o lea na tulai i le aso ma ua tetee i moliaga e lima faasaga ia te ia. Lima moliaga e aofia ai le fasi o tagata faamoemoeina, o le fasi o tagata faivalea, O le umiaina foi lea o se auupega e le, e le, e le faatulafonoina, o le umiaina o le auupega malosi, ia tu ma faatasi ai ma le faaoo manua tu, a tuna. O lea la na tuu mai nei lana tali i luma o le faamasinoga, ia ua tete'e mai moliaga ia e lima. Ia lea la la toe valaau mataupu i le aso, aso lua o le vaiaso nei, e toe valaau ai, toe faafofoga mai ai moliaga i le itu a leoleo. Ia, o si ototoga atu lena o tatou faamasinoga. Faafetai. Lagi, faafea le fafine Toamua lea na togiina le ulu o lana tama i le maa? Se i tulou le vaega le faafofoga a le tatou atunuu. Ua fai se faamasinoga? Leai, o le aso lea na toe tulai ai se tinā lea, lea faatoa uma mai, ia ma la ua ioe i lona moliaga o le fasi o le tagata faivalea. O tulaga foi Poina. Ia o lea la faatoa ina i lona moliaga i le aso. Ia o la ua tuu le avanoa i le itu a leoleo e faaauau ai a latou polokalame o lo o faataatia ma avatu ai po o le a se latou tulaga foi lea pe silasila i ai i se faasalalaga e e silasila i ai latou ia aua o le sao lava o lea ua i ai ia manatu o nisi o organizations foi ia e taulamua i mo o tulaga nei sauaina o tamaiti, e le aoga le toe tuuina atu i totonu o nofoaga foi lea taofi ai tagata solitulafono, ae ia i ai se fesoasoani foi lea mo le tinā. Ia o lea la ua toe tolo ai le mataupu mo le vaiaso fou, se i silasila ia Faamasinoga, ia po o le a foi se tali atu a le Ofisa o Leoleo, ia aemaise le Ofisa o Loia Sili i lea vaega ua laga e nisi o Faalapotopotoga. Faafetai Lagi. Faafefea le tamaitai lea na maua i totonu o le vaalele? Ua fai se faamasinoga lea sa sola i i. Taimi nei o lea o lo o faaauau lava e tusa ai ma mau na aumai e leoleo i le vaiaso tuanai, e le i oo lava le mataupu i le faamasinoga, ona o lo o faaauau pea latou suesuega i le taimi nei. Faafetai. Ia, e i ai se mea e te fia faasoa ai mo le faafofoga atu o si o tatou atunuu, Lagi, ma le agaga faaaloalo? Ia, o lea ua toe taliu mai i fanua ia le Taitai o le Malo, talu ona oo atu i Niu Sila foi lea mo togafitiga o le o le ua atoa nei le masina talu ona toesea, lea foi ua maea ia tagofia e le Palemene ia le Tala o le Tupe, ia e le i i ai ia le Afioga i le i le Taitai o le Malo. Ia lea ua toe taliu mai i fanua i le aso ananafi. Ia ma lea e tusa ai ma faamatalaga ua tuuina mai, ia ua maloloina lelei ia le tatou Taitai. O le isi mataupu faamolemole Tuilaepa ua pau ia te au, o lea sa taofi tatou malaga foi ia faavaitaimi, galuega faavaitaimi, ona sa tele foi le vevesi na tulai mai ai. Ia o lea la ua toe tatala, o le masina la lenei vaiaso nei ua toe amata ai, a o lea la ua tatala i lalo o tuutuuga fou ia ua maea ona faataatia e le Kapeneta. E le gata la i lea, Ia a o lea foi la ua ua faafesootai ia le ua fai fesootaiga foi lea le fesootaiga o le mata o le o le polokalame lenei o galuega faavaitaimi ia ma le polokalame foi lele o le tasi miliona itumalo. Lona uiga, tupu i tua i itumalo ia le filiina o latou tagata foi i lalo o tuutuuga fou ia ua toe faataatia mai e le Malo. Ae o lea lava ua faaauau le polokalame, ae na o le tasi le masina lea sa faataatia ese ai, se i tapena ma review ia le polokalame atoa. Ia lea la ua toe fiafia Samoa, ua toe amata foi ona ia ia malaga i le au tauapu ma polokalame uma faapena i Niu Sila ma Ausetalia. Malo faafetai. Tai lava i le, ia, ua, o lea la ua taoto i lona taotoga e tatau ona i ai, a, le, ia, faigamalaga ia. O le mea lea sa i muamua pei lava na ona, ia, a o lea la ua taoto, ia, faafefea tulaga o tagata foi ia o lea e faigaluega i totonu o Samoa, a o lea e manao e, e alu e, i le malaga lea e tau atu. Ua i ai se tulaga faapena o, a le Malo e taofi ai? Ia, o le isi tulaga lena o lo o i totonu o tuutuuga fou ia ua i ai nei, mataulia foi o le amataga o polokalame nei, na o e le faigaluega. Ia, peitai o le popolega lea sa i ai e le gata i faigamalo ua tuanai, a faigamalo fou foi nei, ua mini atu ai ma tagata faigaluega lelei a le Malo, tomai foi ia lelei o le tatou atunuu, ia ua alu mai lalo o le polokalame lenei. O le isi la lena vaega o lea foi na tilotilo i ai ia le faiga faavae fou lenei, ma o lea la ua taatia ai faapena, ae tuuina atu la i tua i polokalame a itumalo. O latou la na auina mai ia tagata foi ia e tusi apalai atu i ai mo avanoa nei, ia ona filifili mai ai lea o tagata, aemaise lava tagata o la e faigaluega, ia o le a faafaigata ona toe maua ni oloata i le ia latou avanoa, seiavagana ai ua faamavae mai le galuega. Faafetai Lavalagi, faafetai le faasoa mai ona o le tatou taimi. Ia ae talitonu tatou te toe feiloai foi i le vaiaso fou. Faafetai mo le faaavanoaina o taimi taua ia mo le tatou polokalame nei. A ia faamanuia foi le Atua i le amataga o lenei vaiaso, ia i feau ma galuega e feagai ma lau Afioga, ia aemaise foi le galuega taulogologo, ia aua o tatou tagata. Tatou feiloai i le vaiaso fou i le alofa faasoa o le Atua. Faafetai. Ia, tatou feiloai i le vaiaso fou. Soifua Tuilaepa. Soifua. Malo le onosai Samoa, ia, i lau sila maimoa mai ma lau faafofoga, ia ua faasoa ma le tamaitai tusitala ia Lagi, faafofoga lo tatou atunuu. Tele o faamasinoga e feagai ma Samoa i lenei foi vaitau. Ia, e fai o fanua ma suafa, ia, a o Tulafono foi e feagai ma o tatou tagata. Alu atu ai ma faamasinoga e le malie foi pe manaia i se faalogo, ona o se tinā foi ua nofo ma vane le, ia, ma togi le ulu o si ana tama i le maa lima tete. Talofa e, 13 tausaga o le teineitiiti, a lea ua maliu ona leai se faautauta. O le ita lava le mea vave, e pei lava foi ona ou talanoa atu i le polokalame i le lua vaiaso talu ai, toe sasaa le fafao. O le ita o le mea vave, ia lea ua maimau ai le soifua o alo ma fanau o lo tatou atunuu. Le gata i lea, ia o faamasinoga foi i si alii sia na nofo ma fana si ona toalua, ia o le ulugalii laiti. Ia o mea ia e leaga o le tatou atunuu e vave tele le ita. Ua iloa ai Samoa i le toatamai, ia ma le maitaitagofie. Ae o lea ua faafofoga lo tatou atunuu i nisi o faamasinoga, ia tatou talosia ia, ia galuega e feagai ma lenei vaiaso, ia aemaise o le au faamasino. Fai so tatou malologa, taliu mai, faaauau lea lo tatou polokalame. Sa ou tuga vaavaai i le lalolagi, Ua e sola o matafia vaai, Ua e tuua na o ita e tauivi ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Aleluia, ae aua le popole mai. Talitonu ou te fiu e mafai. Pau o lea ou foliga ou te malosi ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Aleluia oe i le nuu e mapu ai pele e leai se loto e fai. Lou alofa lea ou te ola ai. Aloia oe i le nuu e mapu ai, Pele, e leai se loto e fai. Sa ou tuma vaavaai i le lalolagi, Ua e sola o matafia vaai. Ua e tuua na o ita e tauivi ai, Lou alofa lea ou te ola ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Malo le onosai. O nisi o mea o lo o tutupu i totonu o San Diego, ia po o California foi ma Amerika, aemaise lava San Diego. O le tatou polokalame lea na mavae atu, sa timuga lava San Diego, San Diego i le malulu tele timuga. Peitai o lenei vaiaso, lea faatoa mavae atu, ia, e manaia le tala o le tau, a maua foi le la, ia e faamafanafana ai, ae talosia ia mo se lua pe tolu vaiaso e la ai, ia tatou sau foi se isi timu. Ae o lea ua amata ona mafanafana San Diego nei. A lei lava nisi tala foi i nisi mea o tutupu, pau lava lea na o taaloga tonu o Amerika, ia masalo ua silafia foi e lo tatou atunuu, o le sauni foi ma tapena Amerika i le suega siamupini, ia po o le Super Bowl lea e masani ona faatauaina e Amerika, ia e ala i taaloga ia o le football. O le o lea ua see atu ai le au lea a Philadelphia Eagles ia ma le au lea a Kansas City. O au ia lua o lea la a fetaui nei i le Super Bowl. A o au ia lua, ia e i ai foi alo ma fanau o lo tatou atunuu Samoa o lo o taaalo ai. Ia, e toalua o lo o taaalo, taaalo i le au a Kansas City, o le igoa, le, le, le alii lea o Schuster, ia ma Danny Skelton, o laua ia le e polokaina le laina ia i le au lea a Kansas City. Ia, tatou te talosia foi le au a Kansas City, ia tatou te tatalo foi mo le au a Philadelphia, aua o lo o i ai foi nisi alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, le alii lea o Mailata, ia, ma Seumalo. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai foi lea ona o lea e i ai alo ma fanau o le tatou atunuu o lea e taaalo i taaloga taua ia a Amerika o le o le Super Bowl ia po o le football. Ia, tatou talosia ia, o fea lava le au e manumalo, ia o i ina e ave i ai lo tatou faamuamua foi ma le, ia ona o lo o i ai alo ma fanau o si o tatou atunuu. Ae faafetai i le Atua i le faamanuiaina foi o nai alo ma fanau, ia o lo o taaalo ma lea ua, o le taaloga pito sili lea ona taua ia Amerika. O le vaiaso na tea nei sa fai ai foi le fono a le TSA, the Samoan Association ia i totonu o San Diego nei. A faataatia lo latou fuafuaga foi ma le polokalame ia aua lenei tausaga o sailiga seleni foi, ia o fundraiser foi ia aua alo ma fanau o si o tatou atunuu, ia aoaoga mo sikolasipi e fesoasoani ai le lea foi vaega o le TSA ia i totonu o San Diego nei. O le tolu lenei o tausaga o le Susuga i le Peresetene ia o le Susuga ia Papalii Thomas Alailima, o ia lea o le Peresetene o le faamoemoe, ia ma le mamalu foi o le kalapu o lo o maau ai foi ma le Tofa ia Namulau'ulu, ia aemaise foi le Afioga ia Aumua. Ia o taumafaiga lava ma faataatia le polokalame, ia aua sina fesoasoani ia mo alo ma fanau tuufaatasi ia i totonu o San Diego nei. Ua i ai foi le isi lala fou lea ua i ai nei o le Pacific Winds, ia o le faamoemoe foi o lea vaega, e totonu la lea e le na o San Diego, a o Amelika atoa, totonu o so o se sekeke lava o Amelika, ia o lo o i ai ia sui o lenei faamoemoe. O lenei faamoemoe ona e tuufaatasia foi o mo tifaga Samoa e maua ai ni tupe e fesoasoani ai i kolisi ia ma alo ma fanau o le atunuu e o tala foi ia i mea anamua ia o lea e taumafai le Pacific Winds e toe tuufaatasi as a movie e fai le movie vea lea e fai le tifaga ia o tupe e maua ai faaaoga lea mo nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Moomia foi lau taleni a fesoasoani foi na i luga o le tatou screen ia le numera ma e foi e faafesootai mo lea faamoemoe a e need lava lau input i totonu o le faamoemoe lea ia aemaise lava tatou ia ua lava foi le aoaoga ia aemaise foi o taleni faasoa ia o tala anamua faa-Samoa ia o lea taumafai e liliu faatifaga ina ia mafai ia o tupe maua ai pei ona ou fai atu i le taimi ua sola e fesoasoani ai ia i alo ma fanau o lo tatou atunuu. O le faamoemoe lea a le Pacific Winds, o le Chairman of the Board, ia o le susuga i le faafeagaiga ia Sam Unutoa, o ia ia o lo o fai ma taitai foi o lea faamoemoe. Momoli atu le agaga faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga, ia ona o le lagalaga foi i mea lelei, ia aua manuia o si o tatou atunuu. E momoli atu alofaaga o le tatou TV, ia i le uso foi ia Tuilaepa Fonoti, ia ma le leitio foi le Turisi, ia i Ausetalia. Ia, malo lava le taulogologo, faafetai foi le faamanatu, ia aua lava mea o tutupu foi i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Ia, malo le tau, malo le finau. Fai so tatou malologa, taliu mai ona faauma atu lea o le tatou polokalame. Ia, ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei aso. E toe avatu foi faamanuiaga a le tatou TV Samoa e pei ona masani ai i tatou polokalame taitasi. I e foi o lo o faamanatu o latou aso soifua, ia, o latou aso fanau. Ia, aemaise foi o nai ulugalii o lo o faamanatu, ia le tele o tausaga, anniversary, ia tele o tausaga na mafuta ai. Ia, o nai aso o e ua maua e feagai ma lenei aso e aso fanau, ia ma le masina foi ua mavae, ma lenei tau amata o lenei masina, afai o faamanatu lou aso soifua, ia agalelei le Atua faasoa, foai nisi tausaga se tele, aemaise foi o nai tamā ma tinā matutua ua aulia le tele o tausaga. Ia, o lea foi e faamanatu atu le faamanatu nisi o aso fanau o tamā matutua o lo o tavaai ai foi i luga o auupega tafailagi, tai 85, tai 80 ma ona tupu tausaga, amuia i latou, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. A o tatou i ai la i le vaega lea, e faamanuia atu le aso soifua o le tamā matua ia Tuamasaga Leilua, ua atoa le 81 tausaga o lona soifua ia i le aso lenei. Ia, Ave le agaga faafetai i le Atua i le tele o nei mau tausaga, ia ua aulia le tamā. Viia, viia pea le alofa o le Atua, ia i tausaga e tele ua foai mo lou soifua. Manuia tele lou aso soifua. Le gata i lea, faapea foi le mamalu o le atunuu e faamanatu lou aso soifua, ia agalelei le Atua faasoa. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Alofaaga mai le tatou TV Samoa. Ia, faamanuia atu foi ia aso happy anniversary to you. Ia, pe afai o faamanatu le lua aso faapitoa mo si ou faletua, ia, po o whoever, ia, agalelei le Atua faaopoopo nisi tausaga se tele o le mafutaga, ia, ua lava mafutaga ma aiga, aemaise o nai fanau. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei aso. Talitonu ua faamalieina foi lau faafofoga mai. O le a foi se taumafai atu a le tatou TV Samoa i lenei aso, ia, ua pau lava le mea ua maua e tatou te faasoa ma talatalanoa ai. Ia, ave foi le agaga faafetai i le tamaitai ia Lagi Kelesoma ona o le faasoa mai lenei aso, feagai ma lau faafofoga le mamalu o lo tatou atunuu. Ae mo lenei taimi, o le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofoga, talitonu o oe o le matua faitama, ia faamagalo le auaunaga a le TV Samoa, toe foi mai ia Tuilaepa ma Namulauulu, ia se tala ua le tautamalii i lau faafofoga. Ae mo lenei aso, tatou feiloai i le vaiaso fou, i le alofa o le Atua, faasoifua ia Samoa. Yo, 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 yo. Sipa mai kenge Samoa. Yo, yo, chee. E sunu la ia lou ie satin Ma te ulau fonga i se lipi Ma faatalitali ua lata.